Министрсен Кабинечӗн паянхи ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ саккун проекчӗсене Патшалӑх Канашӗн ҫитес ларӑвӗсенче йышӑнмалла. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшли вырӑнти хӑйтытӑмлӑх пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртесси. Ӑна министрсем уйрӑмах тӗплӗ тишкерчӗҫ. Ял тата хула тӑрӑхӗсенче, муниципалитетсенче миҫе ертӳҫӗ пулмалла тата вӗсен хушшинче полномочисене мӗнле пайламалла? Ҫак ыйтусем саккунри улшӑнура пӗрремӗш вырӑнта тӑраҫҫӗ. Федераци саккунӗ тӗрлӗ вариант сӗнет. Регионсен малтан мӗнле пулнӑ ҫапла хӑварма ирӗк пур е ҫӗнӗ йӗркене суйласа илмелле. Чӑваш Енре чылайӑшӗ ял тӑрӑхӗнче тата районсенче пӗрер ертӳҫӗ пулмалла тесе шутлать. Унӑн пуҫлӑх тата сити-менеджер тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пымалла. Кунашкал хастара вара халӑх сасӑлӑвӗпе суйламалла. 2015 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа ял тӑрӑхӗсен администрацийӗн 22 полномочи юлӗ. Депутатсен пухи вара пӗр мандатлӑ суйлава куҫӗҫ. Хуласен шайӗнче вара малтанхи пекех ертӳҫӗ тата сити-менеджер юлӗ. Анчах хальлӗхе ку проект ҫеҫ-ха. Ӑна Патшалӑх Канашӗ пӑхса тухса йышӑнмалла. 2014 ҫулхи пӗрремӗш ҫур ҫулӑн республикӑри бюджечӗ мӗнле пурнӑҫланине Светлана Енилина каласа пачӗ. Хысна укҫипе тӗллевлӗн усӑ курнӑ. Мӗнпур ӗҫсене вӑхӑтра тата кӑтартуллӑ пурнӑҫланӑ. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, тӑкак тупӑшран 4 миллиард ытларах пулмаллаччӗ. Ун вырӑнне 40 миллион тенкӗ профицит. Анчах та республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кунпа кӑна лӑпланмалла мар терӗ. Акцизсенчен илекен тупӑш чакнӑ. Министрсен Кабинечӗ 2014 ҫулӑн иккӗмӗш кварталӗнчи пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене те палӑртрӗҫ. Вӑл 6968 тенкӗпе танлашать.